Quería aprovechar a hacer este vídeo aquí para explicar cómo surgió todo el tema del proyecto, em, porque también surgió aquí hace unos 4 años, aprox, que me sentía súper mal, estaba muy agobiada, no sabía por qué. Me vine 15 días aquí sola, a aclararme un poquito las ideas. Y la verdad que estuve 15 días sin ningún tipo de distracción, quiero decir, de redes sociales, bueno, del teléfono en general, de televisión. Que esos días, la verdad, lo único que hice fue coger madera, ponerme a trabajar por así decirlo, porque al final hacía cosas como para mí. Eh, Estudiando, como digo yo, la naturaleza, el cielo, las nubes, y me sentía súper conectada, súper bien. Al final, desde que soy súper pequeña, siempre me ha gustado mucho la creatividad, hacer manualidades, la madera, la arcilla. Y bueno, pues de estar súper mal, súper triste, se me ocurrió la idea de por qué eso que hacía desde pequeña, sin ningún tipo de esfuerzo, lo llevaba a mi forma de vivir, estilo de vida. Espera un segundo, tenéis que ver esto. Me encanta. Creo que esto es privado, así que no me voy a meter para que no me riñan. Bueno, la cosa es esa. Me puse a tope, empecé a mover las redes sociales, pero la verdad que entre la pandemia, entre que yo tenía otro trabajo, era muy complicado sacarlo. Ir al gimnasio, después iba a trabajar y por las tardes pues me ponía a ello. Hay días que no podía con mi vida, estaba súper cansada y la verdad muchos días ni siquiera tenía esa inspiración como para sacar nuevas ideas o simplemente para estar súper enfocada. Así que va haciendo muy poquito a poco. Este año la verdad que la vida me ha dado una nueva situación. Primero el shock, ¿no? De una nueva situación así tan repentina. No me quería como hundir y pensé, ¿y si todo esto está pasando para que eh, coja mi proyecto al 100% y me dedique a eso y haga realmente lo que me gusta? Acercarme a la naturaleza, porque realmente así es. Al final, cuando hago cualquier cosa, por ejemplo, de madera, el poder tocarla, olerla, para mí es algo que me conecta muchísimo con la naturaleza. Y si no puedo estar aquí, que como veis, pues es un regalo, si estoy en el piso, pues es una manera de poder tenerla como más cerca. Bueno, yo suelo trabajar con madera, como habéis podido ver en mi perfil, em, con arcilla, con cuerda. Es lo que más toco. Al final son productos que me encanta trabajarlos. Reciclados. Lo intento casi todo. Hay cosas que pues me es imposible. Sobre todo si es algo que quizá me pide alguien, me es mucho más complicado porque al final ahí me tengo como que reinventar y hay cosas o formas que se escapan de mis conocimientos, pero por lo general todo lo que pueda reciclar lo reciclo. La madera 100% toda es reciclada.
Por eso tiene muchísimo más trabajo detrás, porque siempre se intenta que salga, quiero decir, es madera que a veces pues sale de algún sitio que, pues no sé, que ha estado en el suelo durante mucho tiempo, por ejemplo, ¿no? Entonces pues hay alguna que está quebrada, pero se le puede aprovechar un trocito. ¡Ay, una libélula! ¡Qué mona! Es preciosa, la enseñaría, pero no se va a apreciar. Perdón. Eso, está quebrada, se intenta o se coge un cachito y se aprovecha. Pero bueno, claro, tiene muchísimo trabajo detrás. Al final no es lijarla un poquito, dejarla lisita. No, hay que quitar y quitar y quitar cosas de la madera que sobran, pero siempre la madera, todo producto que veáis de madera en Zahane, todo es reciclado. Yo no compro madera. La gente que me conoce sabrá que soy muy cabezona, muy insistente y el no cabe dentro de mi cabeza. Creo que en algún vídeo os he enseñado dónde está todo el material. Bueno, ahora cuando vuelva del paseíto, os dejaré por aquí las imágenes. Al final, mi casa tiene un cachito de pocilga, quiero decir, al final es imposible tener eso súper bien ordenado, pero bueno, de ahí saco todo lo que puedo, aprovecho todo lo que puedo. También es eso, quería aprovechar un poco para conectar con vosotros. Creo que mi historia también es algo que, que va conectado con la marca. El vídeo, quiero decir, cuando lo publique, no habrá nada en mis redes sociales de esta nueva era. Así que... ¡Ay, una serpiente! ¡Ay, mirar! ¡Ay, tengo ansiedad! ¡Ay, y si paso rápido! Es que no sé dónde está. ¡Ay, tengo mucho miedo! Ya sé que soy una serpiente, pero ay, no me imaginaba que hubiera una serpiente por aquí. He recibido el apoyo de quien lo quería recibir y eso es súper importante. Que conozco, que también pues me envían mensajitos de apoyo y demás y eso la verdad anima mucho. Y, y a vosotros que me vais a acompañar. Así que me podéis escribir para alguna duda de lo que sea, de alguna máquina que subo o de algún material que utilizo. Iré también subiendo pues paso a paso, procesos y demás, que en Instagram pues hice una encuesta sobre esto y hoy lo iré subiendo. Así que nada, muchas gracias por acompañarme.